Kita inginkan, yang kita hajatkan, semua insya Allah kabul secepat-cepatnya. Dan apabila kita masih banyak otang, semoga saja otang kita dibayarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila masih ada di antara kita yang tidak mempunyai gawian, semoga saja diberikan gawian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inggih, tadi ulun melihati selembarannya mana? Artinya kan tuh memperingati haulnya Guru Sekumpul jar. Jadi kita bekisah aja sedikit ya lah. Karena isuk ini Isra Mi'raj lah. Jadi kita ada pulang temanya biar kada tepulang balik tuh. Inggih. Jadi manakib. Inggih. Apa garang arti manakib? Rancak bagi lo kita mendengar manakib tadi. Inggih, ya lah guru. Rancak mendengar arti manakib lah guru. Apa garang arti manakib dah? Jadi manakib itu adalah enak santai aja. Manakib. Sering kita mendengar Syekh Seman, manakib daripada Guru Sekumpul, manakib daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dan juga manakib yang lainnya. Jadi arti manakib itu adalah, kata ulama, ma urifa bihi minal khisal wal akhlaqil hamidah. Jadi arti daripada manakib itu adalah sesuatu yang dikenal orang daripada akhlak dan khisal itu ngarannya kelebihannya. Jadi orang tuh dia masing-masing mempunyai kelebihan. Jadi sesuatu yang dikenal orang daripada kelebihan-kelebihannya dan daripada akhlak-akhlak yang terpujinya. Maka dari itu apabila orang kada bisi kelebihan, maka kada ada manakibnya. Banyak kaya kira-kira preman nang mati. Iya kalo? Tapi kadada manakibnya dibaca. Dan kadada orang-orang nang preman peribahasanya atau orang-orang nang mempunyai akhlak kada baik itu diolah orang manakibnya. Karena ngaran manakib tu ada dua syarat kalau bahasa kita, yaitu adalah pertama mempunyai kelebihan, yang kedua adalah inya mempunyai daripada akhlak yang terpuji. Jadi pian mun ditulis urang manakib kena karuer handak ditulis manakib, kaya apa caranya? Mun kaya urang bajual obat nah. Adakah sebigi lagi nah nang pina kada tapi putus-putus? Nang tahalus tadi mana? Pinanya kada putus-putus lah. Nah, ya kah? Mantap nah. Jadi amunnya pian handak ditulis urang manakibnya, berarti pian harus mempunyai daripada kelebihan. Maka dari itu sering ketika kita melihat daripada manakib, artinya karamat sidin nang kaya ini, karamat sidin nang kaya ini, ilmu sidin nang kaya ini, amal ibadah sidin nang kaya ini, karena memang mempunyai kelebihan. Amunnya paribahasanya nang kapa handak menulis manakibnya, bangun jam 9. Jam 9 baisukan, dalam hati urang apa, sembahyang duha, harus soalnya mengqadha sembahyang subuh, syukur jua diqadha. Ada nang sudah 2-3 tahun kada sembahyang subuh, apalagi handak bejamaah. Inggih. Jadi amunnya handak kita dikenang orang mempunyai manakib, maka kita mulai wahini memperbaiki daripada kelebihan-kelebihan kita. Inggih. Jadi kada bilanya di anu, bilanya ditakuni mana manakibnya. Artinya bilanya jam setengah 8 di pom sana bagana. Iya kah? Bilanya jam sekian artinya di simpang manakah bagana. Bilanya malam artinya di warung nang di muka masigit sini. Jadi paribahasanya itulah kelebihan-kelebihan nang inya nang kaya itu, kaya apa handak disebutakan. Hanyar pulang daripada akhlak yang terpuji. Artinya inya mempunyai sabar, masya Allah, artinya pokoknya urangnya ti penyabar banar. Urangnya artinya nah qanaah banar. Padahal artinya gawian sejumput aja. Pian munnya melihat banyak urang usaha nang sejumput. La ilaha illallah. Imbah anu, wallahu alam payu kadanya imbah anu. Jadi munnya pina urang tadi bajualan sejumput tu ditutukariakan. Himung banar sidin. Imbah anu udah sejumput iwak kah, sejumput daripada napa ngarannya tuh, sayur-sayur atau napa, lombok nang 5.000, 6.000 tu mana. Enggih, ditutukariakan dah. Enggih. Jadi artinya apa? Kita mempunyai daripada kelebihan-kelebihan. Jadi itulah daripada ngaran manakib. Jadi kita sering mendengar daripada manakib fulan, manakib fulan, yang mana kirana itulah yang disebutakan bahwasanya sidin mengaji di sini, arwah Al Habib Harun. Sidin ada jua manakibnya kalau bulan Sya'ban, parak sudah nih. Apa manakib daripada Habib Harun? Artinya sidin mengaji ke tempat Syekh Saman Mulia. Sidin artinya saban sumbahyang, imbah sumbahyang subuh, apa ngarannya, membaca ratib kalau leh. Dan lain-lain daripada manakib sidin. Enggih. Jadi intinya manakib itu adalah sesuatu yang disebutkan daripada kelebihan-kelebihan kita dan juga daripada akhlak ini. Enggih. Jadi yang itu tuh modelnya tuh daripada yang kelebihan-kelebihan tadi itu kena dibagi kepada para malaikat. Adapun para anbiya yaitu adalah tugasnya yang pertama adalah membenarkan daripada akidah umat Islam. Itu yang pertama. Yang kedua adalah daripada syariat, menyampaikan syariat. Apa garang arti syariat? Syariat itu adalah undang-undang untuk mengatur. Indonesia nih, adakah bisi undang-undang, kadakah? Jadi kena umat manusia itu terbagi empat. Kalau di dalam fikih itu ada empat. Ada ngarannya ibadah antara inya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kena wudu, sumbahyang, zakat, haji. Itu tuh yang pertama daripada syariat tadi. Nya ada empat kalau tadi. Nang kedua adalah caranya muamalat ngarannya. Muamalat itu adalah nang kaya apa caranya berdagang, nang kaya apa jual beli, apa itu harta yang halal, apa itu harta yang haram, nang kaya apa caranya sekira bajualan itu sah, nang kaya apa cara sekira ketika kita menyewa sesuatu itu sah, dan lain-lainnya. Itu adalah apa ngarannya? Itu ngarannya muamalat atau babul buyu' ngarannya. Dan yang ketiga ada ngarannya cara tatanan kita ngarannya berkeluarga. Nah, itu kena fikhun nikah, syariat nikah. Nang kaya apa cara melamar orang yang bujur. Nang kaya apa cara mengawini orang yang bujur. Berapa ikung bini yang dibatasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saja nafkah-nafkah yang diwajibkan untuk kita kepada bini. Apa saja yang kita boleh lakukan sama bini. Dan lain-lainnya, sampai apabila kita kada katuju lagi lawan bini, nang kaya apa cara menalaknya. Pian itu nikmat talak tu tuh lah. Kadang-kadang pian rumah nang kaya dicucul. Mana? Dasar kada kawa lagi kecuali talak. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memperbolehkan daripada talak. Imbah itu nang kaya apa cara menalak bini, apa saja cara berbagi hartanya, dan lain-lainnya. Hanyar kena terakhir daripada syariat itu adalah ngarannya adalah apa? Jinayat. Artinya bila mancuntan ampun urang nang kaya apa? Enggih, bilanya maambil ampun urang nang kaya apa? Napa lagi rajin? Jinayat itu bila membunuh urang nang kaya apa? Sanksinya tuh. Bila paribahasanya menggauli di luar nikah nang kaya apa? Itu ada hukum-hukumnya seberataan di syariat. Itulah fungsi daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau para anbiya. Yang pertama adalah membenarkan akidah, yang kedua adalah membenarkan tata cara hidup kita, bagaimana hubungan kita lawan Allah, bagaimana hubungan kita dengan tetangga, bagaimana hubungan kita cara berjual beli, bagaimana hubungan kita apabila kita untuk berumah tangga, dan bagaimana apabila kita melanggar daripada peraturan-peraturan itu. Kemudian yang ketiga yang paling penting itu ada ngarannya akhlak. Jadi akhlakul karimah itu adalah salah satu daripada fungsi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau para anbiya diutus. Enggih. Jadi jangan disangka paribahasanya kita syariat aja atau hakikat aja. Jadi ada ngarannya akhlak. Sabar, syukur, mahabbah, cara bertetangga nang bagus, sopan santun. Wa innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak. Ya kalo itu kan tuh, banyak daripada itu. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi di sinilah kita biasanya para aulia-aulia itu biasanya sangkut di tiga ini. Ulun jadi maanukan ketiga itu biar pian tahu kan tuh. Kalau pang artinya para aulia itu membawa ajaran baru mana? Kada, akidah tetap satu. Membawa syariat hanyar, kada. Tetapi para aulia itu adalah memberikan kita bagaimana cara bertata sopan santun dan bagaimana cara kita untuk beribadah dan bagaimana cara kita untuk daripada bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan lain-lainnya. Maka dari itu para aulia itu kalau kita membaca daripada manakib beliau, kada seberataan disambat. Karena yang disambat daripada aulia itu kebanyakan daripada akhlak sidin ataupun daripada kelebihan sidin. Contohnya nang kaya Guru Sekumpul. Nang pertama aja dulu, kalau kita lihat buku nang di situ adalah apa? Misalkan sidin lagi kenanakan. Artinya di dalam kitab itu artinya entah kuitan sidin di awal-awal tuh, kada salah, temimpi. Artinya temimpi, ulun kada ingat lagi mimpi sidin. Nah, jelas ada mimpi ya kalo. Jadi itu mimpi itu tuh biasanya kalau pian lah anak lah calon hebat itu biasanya ada mimpi. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika masih di dalam kandungan ada mimpi-mimpi daripada ibu sidin. Enggih. Biasanya orang, cuman kada seberataan lah. Kalau pang artinya anakku ni kada ada mimpi nah. Uyuh banar artinya kada mana. Cuman apabila ada isyarat nang kaya itu, maka Allah Allah dengan anak kita tadi itu, maka hendaknya kita didik dengan benar-benar. Enggih. Jadi ulun ingat dahulu ketika bailang ka wadah Ami-Amit lagi kenanakan. Artinya jar abah, adakah temimpi Abang Ibrahim nah? Dahulu tuh lagi sidin hanyar datang. Jadi jar Ami-Amit, ulun waktu itu mendangar sorang, wallahu alam sidin masih ingat atau kadanya. Artinya aku ada mendangar, artinya biniku, artinya waktu manianakan Ibrahim itu atau Abang Ibrahim, Ibrahim, artinya temimpi melihat matahari. Melihat matahari. Jadi takwilnya, masya Allah, Habib Ibrahim sekarang kita lihat seperti matahari itu. Oke. Jadi jua ulun ingat cerita daripada kuitan ulun Habib Nopal. Habib Nopal itu tuh ketika sidin masih dalam parut, jadi mama itu mimpi daripada apa? Daripada Sayyidina Bilal adzan. Sayyidina Bilal adzan. Jadi subhanallah, suara sidin dasar sampai ke mana-mana mana. Wahini di Kota Baru, di Hulu Sungai, di mana-mana modelnya entah, bahkan mungkin di ini mulai di medsos sidin jua. Enggih. Jadi intinya ada daripada cerita-cerita itu. Enggih. Itu nang pertama dulu modelnya entah, cuman itu kada kawa diolah-olah. Kalau kena artinya aku tuh mimpi anu jar, aku tuh mimpi ini, jangan. Karena bahaya jua pian mengarang-arang mimpi itu. Karena kalau kita mengarang-arang mimpi seperti cerita teman daripada Nabi Allah Yusuf ketika di penjara, yang mana inya kisahnya adalah apa? Memeras daripada anggur menjadi khamar. Akhirnya apa? Ditakwil sidin bahwasanya ikam akan di oleh hakim waktu itu. Artinya dibunuh mana? Padahal jarnya dustai ulun aja artinya. Jangan, bilanya berdusta, mimpi itu bisa diselajurakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus lagi. Jadi kalau kita melihat daripada Guru Sekumpul itu, daripada manakib sidin, coba kita lihati. Bagaimana sidin lagi kananakan digaduh oleh nini sidin dan paman sidin. Artinya kalau kita handak anak itu hebat, gaduhi mulai lagi halus. Jangan dibiarakan inya nah 24 jam. Di TV 24 jam, di sini 24 jam. Kada taurus lagi. Nang kaya apa anak handak jadi wali? Nang kaya apa anak handak jadi ulama? Anak kada taurus lagi. Coba lihati, mudahan kalau kita melihat baca manakibnya, artinya nini sidin ada menyanyikan nyanyian khusus, kemudian lagu khusus, kemudian nafsiyah, dzatiyah, napa kawan kada ingat lagi. Ada tulisan di situ. Enggih. Paman sidin, Guru Saman Mulia, mendidik mulai lagi kananakan. Itu mulai lagi kananakan sebelum bisa sekolah lagi. Artinya sudah ada yang dididik. Artinya dididik di situ bukan ilmu, tetapi dididik mental. Wahini kita melihat kananakan wahini mental itu mental kacang seberataan. Mental kacang mana? Sedikit-dikit manangis. Kada ditukarakan mainan, manangis. Kada ditukarakan mungkin zaman wahini kuota mungkin. Kuota habis artinya. Ai, kuota internet habis, hamuk, bedangsar-dangsar. Sampai ke tuha, bedangsar-dangsar ja kena ta. Karena mentalnya mulai lagi kenanakan mental kacang. Jadi lajari kenanakan nang kaya itu tuh nah, mental kuat. Maka dari itu ada suatu cerita sahabat yang bernama Abdullah bin Zubair. Itu mama sidin adalah Sayyidatina Asma, yang mana Sayyidatina Asma itu adalah dingsanak bebinian oleh Sayyidatina Aisyah. Nah, kaya apa sidin mendidik Abdullah bin Zubair? Waktu kenanakan masih dilapas di hutan mana. Artinya, hei, hau, artinya, baingat-ingat, anak dilapas di hutan. Kenapa artinya? Artinya biar apa? Biar mentalnya kuat. Akhirnya Sayyidina Abdullah bin Zubair dasar jago. Salah satu sahabat nang paling jago yaitu adalah Abdullah bin Zubair. Bahkan dikatakan ketika akhir hayat sidin itu tuh, sidin bekelahi dengan tentara musuh, itu mulai beisukan sidin sorangan aja sampai asar betimpas. Orang bahari kadada nang bakaini pang. Ayo pian. Inya kan sama-sama muslim waktu itulah. Bila sudah sembahyang zuhur artinya lapah betimpas sudah nah. Artinya aku handak sembahyang dahulu. Imbah sembahyang, betimpas pulang. Sampai meninggal Abdullah bin Zubair. Dikatakan di perang Jamal itu kalau kada salah sidin betimpas lawan siapa tuh? Ada salah satu sahabat nang, salah satu bukan sahabat nang jago banar. Itu tuh pokoknya di kuda itu sampai beluncat. Betimpas nih, pak, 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 tuh di mana? Sampai beluncat. Sampai nang ngaran musuh tuh jago banar lah. Diragap sidin nang kaini lagi mana nah. Diragap sidin, kalah pang sidin waktu itu. Cuman peribahasanya sudah kalah artinya aku kada apa-apa mati. Nang penting artinya sama-sama mati. Jadi pian ngaran pian siapa? Paman Jali. Ada gelar lah? Ah, ada gelar siapa misalkan? Misalkan Utuh Jagau. Jadi ketika nang tadi itu nang sudah nang diluncati sidin pada kuda tadi itu, diragap sidin, artinya ayo aja sidin, ini nah Paman Jali. Urang kada tahu Paman Jali, jakanya sidin menyambat Utuh Jagau, mati sudah. Tapi tesambat apa? Ini Paman Jali jar. Siapa Paman Jali jar urang? Kada tahu. Pokoknya intinya adalah kita wahini ini krisis mental. Kananakan wahini krisis mental. Di pondok pesantren hanyar seminggu manangis bulik mana. Kenapa artinya? Kada nyaman iwaknya. Iwak karing. Pondok pesantren itu melatih mental. Ulun ingat lagi kenanakan di Al-Falah sekolah umur 11 tahun. Dimakani sampai ini ulun ingat lagi bau daripada nasi di Al-Falah itu. Bau jagung. Kada temakan pian baunya kira-kira nah lah mun kenanakan wahini itu lah. Mun kaya Paman Bajuri ya temakan banar itu. Nasi jagung. Jadi suatu ketika rancak daripada iwaknya tu kepala iwaknya gin nah. Ulun kada kawa mikirakan kaya apa cara memakan kepala iwak tu sampai wahini. Jadi bahari bilanya sudah kepala iwak tu nukar apa? Nukar mi mana? Nukar mi kada tahan makan kepala iwak. Kepala iwak karing nang halus itu nah. Cuman itulah ketika waktu itu kita sekolah belajar mental. Belajar jauh daripada kuitan, jauh dari kampung, jauh dari ini. Sampai-sampai kan tah kita sekolah di Hadramut bepuluh-puluh tahun kada bawa bulikan karena mental siap sudah mana bepisah lawan kuitan. Arwah nini itu ingat banar ulun dahulu waktu nang handak apa ngarannya tuh, handak ke Tarim, apa jar arwah nini? Artinya kita betamuan di akhirat aja lagi sudah. Nini umur 60 lebih sudah. Betamuan di akhirat aja. Amunnya wahini anak hanyar seminggu dielangi sudah. Kaya apa inya? Habis kena artinya duit ikam. Nah, kaya apa nak di pondok artinya? Garing pinanya nah. Anu panas pinanya nah. Omai. Biarakannya panas itu. Kada apa-apa, kada mati jua. Enggih, ini kita bekisah real-real aja. Jadi Guru Sekumpul itu tuh mulai lagi kananakan sudah digaduh oleh daripada mama sidin, daripada nini sidin, dan daripada paman sidin. Imbah itu hanyar sidin beguru daripada guru yang umum, maksudnya nang kaya sekolah di Darussalam, hanyar sidin mempunyai guru-guru yang khusus. Jadi wahini banyak santri-santri yang lupa bahwasanya guru kita di pesantren nang umum itu aja itu kada cukup lagi. Bagus saja pang, tapi masih belum cukup untuk mendidik ngarannya spiritual kita. Ya, kalau ada kada spiritual? Ada. Jadi kita harus mempunyai guru spiritual ya kalo, Man. Datang ke guru itu, membaca kitab ini, minta amalan ini, minta ini, minta itu. Sehingga kita mempunyai guru spiritual ngarannya. Sehingga itulah nanti yang akan menjaga kita dan itulah yang akan mendidik kita dari kita mulai baakal, paribahasanya mulai nang anu tadi sampai kita guru kita tadi meninggal. Enggih. Jadi kita itu penting banar itu. Enggih. Jadi daripada manakib guru Syekh, Guru Sekumpul jua adalah ini nih, lupa banyak orang tua kita. Artinya kuitan kada tapi baduit kalo, kuitan sidin nih. Tapi bilanya malam, bila sidin mangaji, ada mambarii sabotol daripada minyak gas atau minyak tanah. Napa garang artinya itu? Artinya adalah kita sebagai orang tua jangan handak tangan 10 haja lawan paguruan. Nang melajari tuh, jangan tangan 10 haja. Artinya nah, barii sidin yang mengajari tadi itu semampu kita. Kalau memang zaman itu memerlukan minyak gas, minyak gas lah yang akan kita bagi. Kalau zaman sekarang mungkin daripada apa ngarannya nih? Daripada ya kehidupan sidin lah. Jadi itu penting banar jua sebagai guru atau sebagai orang tua, yaitu memperhatikan daripada guru santri kita. Nah, itulah. Ibaratnya garis miringnya artinya adalah apa? Memperhatikan guru daripada anak kita. Misalkan nang belajar TPA kah, apa ngaran itu? Tilawati kah? Guru Jainal. Diingatakan Guru Jainal. Nah, itu tuh. Jangan Guru Jainal kada diingatakan mana. Baliuran sidin. Ih, nang dibari artinya Habib Hambali. Kisahnya tuh, ini kita mengambil ngarannya hikmah daripada kisah. Karena kisah itu adalah penuh daripada hikmah. Kadang-kadang kita sulit untuk memahami daripada hikmah-hikmah daripada kisah itu. Wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Yang mana cerita-cerita itu tuh kalau kita mengambil hikmahnya itu akan menguatkan daripada kita. Bahkan diceritakan bahwasanya cerita-cerita salihin itu adalah apa? Adalah daripada tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala yang menguatkan daripada hati orang yang dikasihi sidin. Enggih. Bahkan di dalam riwayat lain bahwasanya ulun kada melihat pang tafsir daripada perkataan ini, dan mungkin pian kada pernah jua mendengar. Al-hikayatus salihin tuhaful jannah. Apa arti tuhaful jannah? Tuhaf itu, Paman Jali ai, kalau bahasa kita ini adalah, kukur itu. Adalah museum. Jadi museum surga itu salah satunya adalah cerita-cerita orang salihin. Jadi kalau handak nama kita diabadikan di akhirat nanti, di surga nanti, makanya handaknya kita mulai wahini berusaha untuk menjadi orang yang mempunyai kelebihan dan juga mempunyai akhlak yang bagus. Jangan jadi orang tuha, jadi panutan kada baik lawan kenanakan. Pian kenanakan ni nya mahukuminya kada tahu nang satu dua tiga nya pang, nya napa nang dilihatnya tu pang. Kita menyambat paribahasanya, ngalih leh, basinggungan macam-macam, berusaha bahemat kan. Intinya kita berusaha untuk menjadi contoh bagi anak-anak muda kita, bagi anak-anak yang di rumah kita. Enggih, jangan bilanya handak anak kada berokok, handaknya dari kita dahulu kada barokok. Amunnya kita lucut mamadahi anak, ati ikam nak lah, jangan barokok, jangan barokok, jangan barokok. Sidin nah, tapi imbah makan dua tiga bilah, ka WC dua tiga bilah. Anak tadi itu amunnya pian masih maongkosi, ih, inya kada barokok. Sadikit aja bisa bagawi, hanyar bisa bagawi mangarnet, wah, bulik langsung dibuka meja. Rokok Sampoerna langsung. Kenapa artinya? Karena bisa begawi sudah. Bila kada bisa begawi, terserah ulun aja lagi. Berokok kah? Kada kah? Dia duit ulun jua. Iya kalo? Kuitan mau kan meliliki anakan, artinya beliuran, jangan berokok nak lah, jangan berokok nak lah. Tapi sidin nah dadar banar. Jadi bilanya handak anak kada berokok, mulai dari kita dahulu. Biar pian ceramah nang kaya apapun lawan anak masalah berokok, bila inya sudah bagawi 90% lah, nah, mendadar. Mendadar, mendadar intalu. Ini sebagai contoh ya, dan banyak lagi akhlak-akhlak nang lainnya yang kita mengajarkan kepada anak kita. Contohnya adalah sumbahyang bejamaah peribahasanya. Memandirakan anak sumbahyang nak lah jar. Dilihatinya abah ka masigit kada jua, ka majlis taklim kada jua, ka ini kada jua. Ikam nak lah bujur-bujur sekolah lah biar menjadi orang yang soleh. Masya Allah, aulia besar. Dilihatinya kuitan nah di muka TV nah, melihat berita. Nah, artinya, oh, partai anu, oh, ini, ini, oh, ini, ini. Ngalih ai leh. Jadi kalau kita handak anak itu berkualitas, mulailah dari diri kita. Memang kita tidak sempurna, wajar aja. Tetapi yang paling kada kita berusaha untuk sejalur dari itu. Guru Saifur Rahman peribahasanya, wajar aja jadi ulama wahini. Karena guru, karena kuitannya bilanya acara mana pengajiannya pasti guru, guru siapa ngaran abah sidin? Guru Saripudin. Pengajiannya pasti Guru Saripudin. Jadi anak sidin wajar aja bilanya jadi pengajian. Wajar aja bila jadi ulama karena kuitan tadi tu jadi contoh bagi anaknya. Ulun ini nah, peribahasanya kada mungkin pang di sini. Kalau kada melihat kuitan bahari ingat banar. Ni bubuhannya nih, kisah nang haulan, haulan, haulan nih. Kira-kira berapa kali garang pernah hadir majelis sidin? Waktu sidin masih hidup. Abah itu mulai tahun 90-an setiap setengah bulan sekali asal sidin kada begawi ja. Hadir bahari ke Sekumpul. Mama ya aja tuh, ya tuh Ibu Sihun, Aib Unus, bahari bemobil Kijang teman. Kijang kotak tuh. Dahulu mana yang pelihat ulun baik banar Kijang itu. Wah, ini kaya apa kira-kira? Artinya kita melihat sesuatu tuh kadang-kadang ketika tren tuh kelihatan bagus. Pian lihat aja 20 tahun akan datang. Kada baik lagi. Enggih, pian mobil apa wahini? Mobil apa wahini? Tuh ngarannya apa ngarannya? Fortuner. Di zaman sidin bintang nomor satu. Wahini dilihat biasa eh. Kalah artinya Fortuner lawan ampun Paman Bajuri modelnya. Kisahnya tuh. Iya kalo. Jadi dahulu bekijang kapsul tuh mana hari Sabtu nya kada salah beisukan tuh. Jadi subuh tuh berangkat tuh semotoran dahulu bayar minyaknya nya kada salah. Ulun imbah anu umpat jua Habib Nopal, Habib Muhammad. Umpatan tuh ingat banar ulun pian di ada modelnya sebelum di Cempaka tuh, dahulu jalan Cempaka tuh leh, kita tuh nang tiba-tiba tarus tuh. Dahulu ada jambatan nang kaya itu nah. Jadi kadang-kadang di jambatan tuh makan beisukan mana bubuhan ulun mandian. Buhan kananakan mandian, nang kuitan apa modelnya kan tuh membawa daripada sangu karena bubuhan kita bahari itu tuh wallahu alam lah jarang banar ada makan di warung tuh. Wahini banar ya nang warung berapa eh. Dahulu pian mencari makan warung beisukan tuh ngalih amunnya kada membawa sorang. Jadi dahulu berantang tuh membawa tuh. Inggih, ada sampai ini ulun ingat menunya jawau masak kuning. Tahu jawau lah? Gumbili tuh nah. Gumbili nang anu tuh. Masak kuning menunya nyaman banar. Wah, ada sih kisah tuh, Bang. Jadi itu di bahari tuh. Set, dunia tuh hadir ke majlis karena kuitan mauluakan dulu hadir ke majlis. Jadi akhirnya anak maumpat ai jua. Ngaran kuitan modelnya tuh paling hadir nang kaya di pengajian Guru Sekumpul, nang anak akhirnya pengajian Habib Farouk umpat. Dahulu pian pengajian Ami Farouk tuh malam Rabu di Masjid Pasir Putih tuh. Masjid itu antik, berapa kali direnovasi. Wahini masih lagi direnovasi lah. Jarang banar sako lagi. Pian itu amunnya lima kali kira-kira direnovasi labih tuh masjid nitu. Ada mau jadi-jadi, jadi sedikit renovasi pulang, bakaramat tuh deh. Enggih, sampai wahini masjid, masya Allah, bagus banar kan tah. Intinya adalah Malam Rabu dahulu. Jadi bilanya malam Rabu dulu rumah ulun di Lok Papat di bawah situ, bejalan batis situ nah. Wahini kenanakan ulun lihati, jangankan bejalan batis, basapeda tinjaknya kada hakun lagi. Harus basapeda nang baaki tu pang. Omai. Pian lah umur 30 banyak nang matian kena tu. Kenapa? Karena awaknya kadada lagi beolahraga. Kada sehat lagi. Umur 30-an ngini lah kenanakan nang baaki-akian tuh. Ingatakan ja ulun duduk sini. Banyak kena ada nang kena penyakit ginjal kena tuh. Ada nang kena penyakit gula, ada penyakit mulai lagi kenanakan kada bisa bagarak awak, beduduk nang ini pang nah. Ah, jar, bila di rumah nang ini kan tuh. Ah, bilanya ke sekolahan nang ini nah. Ke sekolahan mana? Bila di rumah nang ini. Mana begaraknya? Artinya hari Sabtu aja begarak, waktu apel kan apa ngarannya tuh? Oh, mak, senam lah. Nah, itu tuh pokoknya intinya. Ala kulli hal, kita handaknya di bulan Rajab ini ketika mendengar daripada manakib-manakib itu jangan taguk mantah. Handaknya kita nah pikirakan. Ulun tadi sambil bepander tadi, jar siapa pian nang itu? Ujar ulun jua eh. Ulun artinya berpikir untuk bagaimana mengambil hikmah daripada situ. Enggih, amun nang lucut mencariakan sarah manakib Guru Sekumpul, kada betah tetamu pian. Kecuali apa Paman Jali menyarahkannya. Enggih. Jadi intinya kita berpikir ketika membaca manakib Syekh Samman, ketika membaca manakib Syekh Guru Zaini, membaca manakib daripada siapa, aulia-aulia nang lainnya, daripada Isra Mi'raj dan lain-lainnya. Cukup aja sudah kira-kira lah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita daripada rahmat-rahmat yang dijanjikan sidin ketika apabila disebutkan daripada manakib aulia Allah Subhanahu wa taala, maka akan diturunkan rahmat di situ. Semoga saja Allah Subhanahu wa taala juga memberikan daripada hati kita daripada kebersihan, karena ya Allah, hati kami ini penuh daripada dosa, penuh daripada kegalauan, penuh daripada kegundahan. Maka ya Allah, lihatlah hati-hati kami ini dan hilangkanlah daripada kegundahan gelisahan itu, dan angkatlah daripada gundah gelisah itu ya Allah, baik itu dari faktor daripada duit ataupun daripada usaha ataupun yang lain-lainnya. Semoga saja Allah Subhanahu wa taala menanamkan di hati kita daripada ilmu-ilmu faham, daripada isyarat-isyarat, daripada cerita-cerita ulama, cerita salihin, cerita anbiya, sehingga ketika kita paham dengan itu, kita bisa mengamalkannya, kita bisa mempraktekkannya untuk hari-hari kita, sehingga kita menjadi orang-orang yang salihin, orang-orang yang aulia Allah, orang-orang yang diridhoi Allah. اللهم إنا نسألك سلامة وزيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجه رسولك الكريم وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.